tinggal kita seketat lagi. Oke kawan-kawan, ini adalah kabel bagi belting yang baru saya buat, tapi belum selesai lagi sebab belum dicat lagi. Oke, selepas ini saya akan spray supaya warnanya sama dengan warna mesin pelerai ini. Oke, jadi yang ini saya akan cat warna merah juga. Tambahan yang saya akan perbuat ialah saya cuma perlu buat batang mesin sini untuk menahan biar sini. Sebenarnya tidak perlu pun boleh, sebab biar sini dia tidak akan menyentuh belting ini. Tapi untuk supaya lebih tahan, saya akan welding besi di sini sebelah menyebelah, kemudian satu pemanjang sini tapi bagian dalam, supaya apabila tangan kita terkena ini tidak akan terus menyentuh belting yang mungkin akan yang sedang berputar pada waktu itu, maksudnya sedang digunakan. Oke, jadi kerja ini susah sedikit sebab kita kena spot. Oke, kalau tidak betul bentukan lubang itu, kita pasang adjust lagi sehinggalah dapat kedudukan yang sesuai. Oke, selamat pagi dan salam sejahtera pada rekan-rekan di luar sana. Bersama dengan saya lagi dalam DMC di Matu Channel. Oke, kawan-kawan, hari ini saya akan sambung semula untuk mesin pelerai padi ataupun mesin mengangin padi. Oke, jadi kalau kawan-kawan lihat dalam video saya yang pertama, yaitu bahagian 1 part 1, oke, saya telah menjelaskan tentang beberapa kekurangan yang terdapat dalam mesin pelerai yang kita beli. Oke, jadi diringkaskan cerita, yang pertama sekali ialah bahagian belting pada mesin pelerai ini. Pada mulanya mesin pelerai ini tidak ada penutup ataupun kabel pada bahagian belting ini. Jadi saya telah menambah baik sedikit, yaitu
telah membuat kabel untuk bagian belting ini. Ini disebabkan bahagian belting ini sangat bahaya apabila kita menghidupkan mesin pelarain ya. Oke, sekiranya terkena tangan boleh menyebabkan jari kita boleh cedera, dan lebih teruk lagi mungkin akan putus. Jadi dengan adanya kabel ini ataupun penutup ini, maka kita akan rasa lebih selamat. Dan mungkin juga sekiranya bagian pulau ini lalu terlepas, mungkin akan terbuang. Jadi sekiranya ada penutup ini, mungkin kita akan rasa lebih selamat sedikit. Dan seperti ataupun berbanding dengan yang mula-mula dahulu, saya lebih yakin lagi menggunakan mesin pelarain ini, sebab ada penutup, sudah ada kabel. Sebab timbul kerisauan yang saya akan apabila mati longgar, pulaunya boleh terbuang dan boleh menyebabkan kecederaan pada pengguna. Oke, yang kedua, bagian ini. Dalam bagian pertama ataupun part 1 video saya tentang kelemahan mesin pelarain ini, bahagian ini cuma hanya yang ini saja, kabel. Jadi saya telah menambah baik ke mesin ini dengan memasang kabel. Oke, kabel pada bagian ini lebih kurang dalam 2 kaki lah, 2 kaki. Jadi apabila kita menggunakan mesin pelarain ini, tidaklah terlalu banyak padi yang terbuang. Oke, saya sudah jelaskan dalam video saya yang pertama bahwa lebih kurang 20% itu padi akan terbuang. Oke, terbuang begitu sahaja sebab tidak ada kabel di sini. Dan awal-awal dahulu saya menggunakan karung untuk menutup bagian ini supaya padi itu tidak terus terbuang keluar. Jadi setelah mengubah sesuai sedikit dengan memasang kabel ini, jadi padi itu akan jatuh di sini dan kita akan proses semula pada apabila kita sudah selesai menganginkan padi. Oke. Untuk pengetahuan kawan-kawan di luar sana, semua benda ini saya ambil daripada bahan-bahan recycle, bahan terbuang. Oke, yang ini saya diperbuat daripada spandex. Ini ialah lebihan spandex rumah saya yang dahulu. Nasib baiklah saya belum buang, jadi saya telah gunakan ini, luruskan, kemudian bentukan seperti ini. Sebab spandex ini agak lebih keras berbanding dengan yang aluminium yang nipis itu. Oke, jadi selepas diwarna beginilah bentuknya. Oke, yang ini tadi pun ini BRC. Oke, lebihan saya buat kandang ayam dulu. Oke, jadi saya tidak perlu risau lagi bagian penutup ini, sebab kalau ada terbuang pun akan jatuh ke sini juga dan bukan jatuh ke luar pada kawasan mesin pelarainnya. Yang seterusnya ialah bahagian exhaust angin ini. Exhaust angin ini, oke, di sini saya telah menambah lebih kurang 10 inci. Oke, jadi ini sudah ditambah baik. Dan yang seterusnya ialah bahagian ini. Ini ialah bahagian untuk menadah. Oke, dimana apabila padi itu dianginkan akan keluar, padi itu akan keluar di sini. Dan sebelum ini tiada elbow di sini, elbow. Jadi memandangkan tayar ini besar, kita tidak boleh menadah baldi ini di sini. Jadi penambahbaikan yang setelah buat ialah saya telah memasang elbow 4 inci di sini, dan sekarang saya cuma letakkan baldi ini di sini. Kalau padi itu tidak lancar masuk ke dalam karung ataupun baldi, kita boleh turunkan sedikit supaya laju ataupun lancar padi itu masuk ke dalam baldi. Oke, jadi ini boleh diturun naikkan. Oke, jadi ini ialah penambahbaikan yang setelah buat. Oke, dan kita akan lihatlah selepas nih, selepas buat sedikit penambahbaikan, jadi mungkin kita akan lebih selesalah menggunakan mesin pelarain ini. Yang paling penting ialah bahagian kabel belting itu, sebab itu yang bahaya. Berbahaya. Kita mungkin sedang menganginkan padi, sedang menuangkan padi dalam mesin pelarain ini, kita tidak sadar anak kita pergi menyentuh belting itu. Jadi itu sangat bahayalah.
Oke, jadi dengan adanya kabel ini saya merasa lebih selamat dibanding dengan yang mula-mula. Jadi inilah dia kawan-kawan mesin pelerai selepas saya buat penambahbaikan. Oke, dan sedikit penyesuaian. Jadi memang walaupun kita gunakan mesin pelerai ini, kita masih akan mengambil kaidah tradisional, yaitu kita akan menganginkan menggunakan penampi padi untuk proses yang terakhir bagi sebelum kita menyusun semua. Mesin pelerai ini hanyalah untuk membantu kita menganginkan padi, dan yang jatuh-jatuh ke bawah itu daripada bagian bawah mesin ini kita akan gunakan penampi. Oke, jadi kaidah modern dan tradisional perlu kita gabungkan dalam proses menganginkan padi ini. Oke, gunakanlah sebelum itu gunakanlah bahan-bahan recycle untuk mengubah suai mana-mana yang boleh digunakan dalam membuat sesuatu pengubah. Nah, ini akan mengurangkan kos kita. Oke, jadi itu saja. Walaupun mungkin tidak cantik, tetapi yang penting ialah fungsinya. Oke, fungsi mesin ini. Jadi kita akan merasa puas hatilah. Oke, satu perkara lagi yang saya terlupa untuk kongsikan di sini adalah mungkin kiranya ada kawan-kawan di luar sana yang ingin mengubah suai mesin pelerai ini. Oke, jangan lupa satu bagian yang sangat penting yang mana saya terlupa di sini, yaitu handle untuk memegang mesin pelerai ini, supaya kita tidaklah memegang seperti ini. Jadi dalam pada masa akan datang mungkin saya akan buat handle, oke, seperti kertas sorong ataupun pemegang kompresor ataupun troli yang saya akan buat di sini. Jadi kita tidak perlu pegang di sini lagi, kita cuma sorong sahaja handle itu, pemegang tuh. Yang penting handle itu tidak akan mengganggu bahagian tong minyak, oke, dan tempat untuk menghidupkan engine mesin pelerai ini. Jadi itu satu bagian yang saya lupa, tetapi pada masa akan datang saya akan buat dan ini akan membantu saya menyorong ataupun menarik mesin pelerai ini nanti. Oke kawan-kawan, sekarang saya akan tunjukkan bahagian yang paling penting, yaitu bahagian pelaksanaan. Oke, sebelum mula kita onkan dahulu petrol. On ini juga, ini off, on, turunkan. Macam mesin pembajak padi yang kecil itu juga.
Ya kawan-kawan, berdasarkan pada percobaan untuk menganginkan padi ini, dan saya dapati bahwa memang semua penambahbaikan yang telah saya lakukan itu memang berbaloi, memang berjaya. Jadi seperti kabel ini kita tidak perlu risau lagi ya bila memegang bagian ini. Berbanding dengan tiada penutup ataupun kabel ini, selap-selap kita boleh terpegang belting ini. Kemudian yang ini pun coba katakan. Kemudian yang ini pun memang berfungsi, memang tepat sekali. Jadi kita dapat lihat, inilah dia padi yang jatuh, yang sebelum ini keluar di sini dalam 20%, tetapi sekarang ini jatuh di sini. Dan kalau kita lihat ini memang padi yang berisi lah. Ada isi. Jadi kalau kita tidak letak kabel di sini, padi ini akan terbuang di luar. Sayang. Ini ada isi. Seterusnya yang ini, exhaust angin ini juga ini khas untuk mengeluarkan padi yang tidak berisi. Kalau kita lihat di sana ya, itu dia. Ini tiada isi semua, ini kosong. Kosong. Dan bagian ini padi keluar. Sekarang ada elbow, jadi padi boleh keluar di sini. Nampak bersih ya. Jadi kawan-kawan, sekiranya kamu ingin buat penambahbaikan nih, boleh lihat dalam video ini. Dan kita tidak perlu lagi balik-balik tutup dengan gunakan karung bagian ya. Kita cuma buat seperti ini. Ini semua bahan recycle. Saya tidak keluarkan kos pun, kecuali skru nut yang kecil ini. Ini baru berapa saja ini kan. Ada satu benda yang terlupa. Jadi kalau kawan-kawan di luar sana ingin buat penambahbaikan, bahagian yang ini untuk melihat bahagian dalam pelerai ini. Bahagian ini saya terlupa, tapi ini saya akan buat kemudian, yaitu kita drill di sini, lubangkan di sini, letak satu tali ataupun besi, kemudian letakkan skru dengan bahagian penting. Jadi kalau kita mau lihat dalam, kita cuma tarik saja besi itu ataupun tali itu. Ini bahagian yang saya lupa, tapi saya akan buat kemudian. Ini yang ini senang saja berbanding dengan buat yang ini, sebab saya mengambil masa kurang 2 hari juga. Selepas saya buat penambahbaikan tuh, sebelum saya buat video ini, saya sudah buat percobaan dan memang berjaya. Dan ini percobaan yang kedua, lagi percobaan tetapi pelaksanaan yang sebenar, dan memang tidak diragukan lagi. Khusus penambahbaikan ini saya anggap telah berjaya. Kawan-kawan, seterusnya proses yang terakhir ialah kita gabungkan kaidah tradisional, yaitu selepas saja kita menganginkan padi ini, proses seterusnya, proses yang terakhir ini ialah kita akan tampi bahagian padi yang jatuh dari mesin itu. Jadi itulah yang saya katakan pada awal-awal video ini, kita perlu gabungkan dengan kaidah tradisional juga, sebab tidak semuanya kita menggunakan mesin lerai ini, sebab masih ada yang jatuh. Jadi akan masukkan dalam penampi inilah. Itulah, kita tidak boleh lupakan kaidah tradisional ya, warisan dari nenek moyang kita.
aja perkongsian dari saya dalam mesin pelurai padi penambahbaikan video yang kedua. Oke, sekian, jumpa lagi dalam DMC di Matu Channel untuk perkongsian yang seterusnya. Terima kasih.